Ngati mwagula chinthu komano kabuku kamene kamakuwuzani zochita kali mu Chinese chonchi ndipo inuyo mukanika kuti muwerenge. Inu ndi musadere nkhawa chifukwa kuti video yathu ya lero tionesana mmene tingatanthauzire zinthu zimene zalembedwa mu Chinese kuti zikhale mu Chizungu. Ndiye musataya nthawi tiyeni. Koma sinapange follow tipange follow. Ndi apa chomwe tichite ndikusegula Play Store wathu. Kenako tipanga search. Apa tingolembapo kuti Yandex Translate. Kenako ndiuyale apa iyi ndi chifukwa kuti ineyo napanga install kale ningopanga open. Kwano inuyo muita kupanga download. Ndi akasegula amaonesa chonchi. Make sure kuti uku mwasankha Chinese kwina ku English. Ndifo kuti chinthucho kamakhala kuti mwina ndikapepa kabuku ndi umapanga apa pa kamera apa. Upanga click. Ndi kuti apa tingoyang'anisapo pamene tikufunapo ngati apa. Pa tingoyasa light kuti ione bobo. Ya, kenako mapanga pojambulira apa. Ikatero ndiye kuti imakhala kuti yatimasulira zija zinayi mu China zija zimabwerano mu English. Ndiye kuti umathano kuwerengano kuti pakuti akutanthauza chani mpaka na iweyo kukwanisano zimene zikufotokozedwa pamene popozo umaziwa kuti akufuna chani. Basi yetu ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionanso video yotsatira.